ярҙары икәү. Уның береһе фанилыҡ, икенсеһе мәңгелек. Ошо ярҙар араһынан заман аға. Ә кеше ғүмер ваҡый ошо ике ярҙы тоташтырмаҡсы булып, ағастан, таштан, тимерҙән, фекерҙән, өмөттән күпер ала. Күперен ташҡындар алып китә, дауылдар емерә. Галактиканан килгән уттар ялмап көл итә. Кеше үлә, яңынан терелә һәм үҙенең төп эшенә керешә. Күпер һала. Сөнки уның йөрәгендә сабыйлыҡ, йәғни мәңгелек хыял йәшәй. Сабыйлыҡ һәм мәңгелек хыял. И быррашка, дурашка, барсың уяшка. Ох, Ибрай, нәмә булды, Ибрай? Ҡайтып ҡына ҡара. Ҡолаҡтарыңды ла бирмә. Эй, малай, ыңғайла былай. Үҙең ыңғайла. Мин быҙау эҙләргә барам. Ҡурҡма, һиңә булмаҫ һис нәмә. Мин кешегә теймәйем. Еҫкәп ҡара әле, нәмә еҫе килә, ай? Эт еҫе килә, эт, эт. Һин танауыңды йыйырыбыраҡ, нығынған ныҡ еҫкә. Юҡсы, бер еҫ тә килмәй. Һин шуны ла белмәй. Күмәс еҫе килә. Әле генә майлы күмәс ашап сыҡтым. Аша һалды. Мин быҙау эҙләргә барам. Ә мин дә һиңә быҙау эҙләшәйемме, ә? Эҙләшәңме? Эҙләште ти, көтөп тор, хәҙер быҙау эҙләп йөрөйөм ти. Быҙау. Эй, малай! Туҡта әле. Ыштан киҫәгенә нимә бүлтәйеп тора ла? Икмәк ҡатыһы. Ҡалғанды икмәк ҡатыһы, таштыр әле. Икмәк ҡатыһы. Таш. Бына. Таш, таш, таш. Бына, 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 бына. Бынауҙы ни уны? Былай ғына ҡыуалап ҡына алып ҡайтыр. Әйҙә икмәкте ултырып ашайыҡ, ә? Әле генә май күмәс ашаным тип маҡтандың. Ә күмәсте уны икмәккә ҡушып ашарға кәрәк. Юҡһа туйҙырмай. Ә ниңә ҡушып ашаманың? Икмәк булмағас. Әкәмәт был донъя. Берәүҙәргә гел генә күмәс, икмәк юҡ. Икенселәргә икмәк бар, күмәс юҡ. Беҙҙә күмәс бары йома көндө генә була. Мә, аша. Мә. Аша. Икмәктән туйған кеше лә булыр икән. Икмәкте уны ултырып ашарға кәрәк. Юҡһа туйҙырмай ул. Балсығын да ергә төшөрөргә ярамай. Юҡһа яҙыҡ була. Ә яҙыҡ булғас, тамуҡта яндыралар үлгәс. Аша. Һайыҫҡан, һайыҫҡан, күккә иҫкән, май иҫкән. Нимә эшләйһең? Атам. Тейҙерһәң һуң? Тейһә тейә бирһен, һандуғас балалары түгел әле. Һайыҫҡанға ла үҙенең балаһы үҙенә ғәзиз. Бер көн килһә, уның да йәне бар. Бөтә нәмәләрҙең дә йәндәре бар. Ағастарҙың да, таштарҙың да, тимерҙәрҙең дә. Бына һинең бармағың ҡырҡылһа, ҡыҙыл ҡан ағамы? Аға. Тимерҙе тимергә һуҡһаң сынлай бит. Ана шул тимерҙең илауы була инде. Атма, ә? Һайыҫҡан, һайыҫҡан, күккә иҫкән. Сәс, зәп-зәңгәр күҙҙәрең, һары керпектәрең мине бер аҙ шомландырып та ҡуя. Бөтә төбәктә берҙән-бер аҡ малай һин. Ҡара тауыҡ ояһында үҫкән ағ өйрәк балаһы төҫлө. Сәңгелдәктә саҡта һине пәрей алмаштырманым икән. Ҡыуған тип пәрейгә минең һымаҡ аҡыллы, минең һымаҡ матур булырға. Булды! Оло инәй, булды! Нимә булды? Беҙ быҙауҙы алып ҡайттыҡ. Эйе. Һеҙ алып ҡайттығыҙмы? Бына рәхмәт, улым. Ҙур үҫтең инде, ҡул араһына инәһең. Мин түгел, оло инәй. Ана быҙау ҙур үҫкән. Улай булғас, ниңә улай алдашып? Оло инәй. Ниңә алдашып йөрөйһөң? Оло инәй. Ә? Был Әсхәт исемле малай. Ул да миңә быҙау эҙләште, эйе. Улай булғас ни, өс егет ҙә ҙур үҫкән. Бар ана мөгәрәптән һалҡын ҡатыҡ алып сыҡ бар. Оло инәй. Оло инәй. Йә. Икмәкләпме? Икмәкләпме? Икмәге лә бар. Бар, бар, бар. Ярай, мин ҡайтайым әле. Унда йомортҡа бешереп ҡуйғандарҙыр, мине көтөп тора торғандарҙыр. Ай Алла, аш ашҡа урыны башҡа тигәндәй, йомортҡаға ла урын табылыр. Бар әле, ҡатыҡ эсегеҙ әле икәүләп. Оло инәй. Ярай инде, ярай. Ҡатынға берәй ҡашыҡ ҡаймаҡ та һалып ҡуйҙым. Бар. Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. Бына. Әйҙә. Икмәк тураһында бая хәстерҙем мин. Аслыҡты аҙаштырыу өсөн генә әйтелгән алдаҡ һүҙ ул. Йомортҡаһы ла шулай. Беҙ инде өсөнсө аҙна көнөнә бер тапҡыр ыумас менән генә торабыҙ. Ағайым ҡалаға китеп улаҡты. Атайым мәсет юлынан ҡайта белмәй. Донъяны беҙ Ибрай ағайым менән икәү генә алып барған булабыҙ ул. Әйҙә, аша. Мин һине аңлайым. Әйҙә. Әйтәм әле. Хәҙер беҙҙең ҡорһаҡтарҙа бер сүк тә май ҡалманы. Эйе, бөгөн иртән Ибрай ағайым менән албыр башына менеп ҡорһаҡтарҙы асып, әллә ни саҡлы ҡояшта ҡыҙҙырып яттыҡ. Бер сүк тә май сыҡманы, әй. Эйе. Шунан һуң мин Ибрай ағайыма арнап ер йырланым. Кешегә әйтмәҫ булһаң, һиңә лә әйтәм, йәме? Икмәк өҫтө, ал. Ибрашка, дурашка, артын асҡан ҡояшҡа, ике ҡаҙаҡ майы сыҡҡан күстәнәскә күмәскә үәт. Ирмәкме, а? Ирмәк. Ибрашка, дурашка, артын асҡан ҡояшҡа. Ике ҡаҙаҡ майы сыҡҡан күстәнәскә күмәскә. Ибрай нимә тине һуң, а? Ибрай нимә тине? Сабата ҡалы менән башҡа тондорҙо. Бына ороһо әле лә бүлтәйеп тора. Бөтөр әле, мәңге бармаҫ, ә төртмәй ҡалыр. Уға сабата ҡалыу менән тондороп булмай. Кендек әбей! Нәмә һин былай? Кендек әбей! Нәмә осоноп киләһең был тилпем ахырын, бә? Кендек әбей! Йә? Бисәкәй бәбескәй сирләне. Тиҙерәк барып инде күр инде. Кендек әбей! Эйе! Ай Алла! Хәҙер, хәҙер барып етербеҙ. Хәҙер барып етербеҙ. Ярай, тиҙерәк барып инде күр инде. Кендек әбей! Ана шулай. Минең оло инәйемде кендек әбей. Һәм минең үҙемде кендек бабай итеп йөрөтәләр. Оло инәйем менән беҙгә урыҫ ҡапҡалы бейек болдорло өйҙәрҙең дә, ергә һеңеп бөткән аласыҡтарҙың да ишектәре шыр асыҡ. Бәғзеләре белә, басмаҫтар ҙа ине. Астырыусылары бар. Һәр өйҙә тиерлек. Иртәһенә, кисенә, яуынына, аяҙына, яҙына, көҙөнә ҡарамай. Үҙ ваҡыты еткәс, кеше тыуа. Ана шул кешене ҡаршы алырға беҙ кәрәк. Донъя шулай ипле генә бара. Тамаҡ һыйға тейенеп тора. Ул инде камзул кеҫәһенә генә түгел, минең салбар кеҫәһенә лә ҡот керҙе. Асҡар! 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 Әйҙә, киттек баҡ. Шул баланы гел генә үҙең менән эйәртеп йөрөтмәһәң булмаймы, көндәшем? Юҡ, Вазифа. Шул бала яҡын тирәндә булһа, ҡатындар еңелерәк бәпесләй һымаҡ. Инде шул тиклем сихырлар икән берәүҙе берәү. Ирем киҫәге, итем киҫәге бар, сихыры шунда кәрәк. Ихтыярыңда, ни ҡылһаң да һин хаҡлы. Беҙ һинең менән бер дөрөҫлөк менән йәшәмәйбеҙ. Хаҡлы булһам да мин үҙем өсөн генә хаҡлымын. Әйҙә киттек. Әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Иш. Ишә, Мишә. Ишә. Эй, эй. Малай ғына була күрһен инде. Тәүге бала. Мәңге онотмаҫ инем оло инәйеңде. Бынан мәңге онотмаҫ инем. Ярай. Һайлап алырға тура килһә, һин теләгәндә алыр ул инәй. Бар иш. Рәхмәт. Рәхмәт. Ишә. Ишә. Нимә ишәһең? Арҡа. Бау. Бау ишкәндә ваҡыт тиҙ үтә бит. Бына бау донъяның тотҡаһы, ҡустым. Бауһыҙ ниһеҙ йәшәп ҡара. Бына донъяң таралыр ҙа китер ине. Арҡаныңды ҡасан ишеп бөтөрәһең инде? Малай тыуғансы ишәм әле. Әгәр ул тиҙ генә тыумаһа, ә? Тыуар. Юкә миндә. Бер йөк, хыт 5 көн иш. Арҡаныңды һуҙһаң, моғайын мәсет айына етер ине. Шул тиклем оҙон арҡанды һин нимә эшләтәһең? Ниңә тиһеңме? Хабибулланды. 17-һе тулғансы. Ана теге келәттә һаҡланасаҡ ул. Ә, 17-һе тулғас ниңә уға арҡан кәрәк? Ниңә тиһеңме? Ана. Офоҡто күрәһең. Ана шул офоҡтоң ар яғында бер бейек тау булыр. Ә бейек тауҙың башында әҙәм үтмәҫлек ҡара урман. Ә ҡара урман уртаһында түп түңәрәк күл булыр. Йәйҙең иң ҡыҫҡа төнөндә сәтләүек сәскә атҡан сәғәттә күлектән уртаға яртып бер алтын яллы, көмөш тояҡлы Аҡбуҙат килеп сығыр ти. Кем дә кем шул мәлде уның муйынына 70 ҡолас оҙонлоғондағы ҡырыҡ һалып өлгөрә, Аҡбуҙат шуныҡы булыр ти. Бына ни өсөн кәрәк ул миңә арҡан? Белдеңме? Хәбибулланың эштәре көйлө. Үҙе әле тыумаған да. Уны инде ҡара урман эсендәге төптөңөрәк күл буйында керт-керт үлән утлап йөрөгән Аҡбуҙат көтә. Ҡороҡларға арҡанда әҙер. Була бит ҡотло кешеләр. Нисәйҙә? Нисә? Нисә? Тыуҙы. Минең малай тыуҙы. Тыуҙы! Тыуҙы! Ә ниңә тауыш ишетмәй? Туған бит инде. Кире әллә ҡайҙа китмәҫ. Ана, иҫән, иҫән, иҫән! Минең малай иҫән! Ҡотлоғоңдо Кем бар? Һөйөнсө насип. Ҡулдарың ысынлап та ҡотло икән. Икәү улың. Икәү? Бер юлымы? Икенсеһенең исеме нисек? Исеменә генә ҡалғас, уныһын табырһың инде. Әлбиттә, әлбиттә табырмын. Табырмын. Берәүгә ҡарағанда икәү яҡшыраҡ шул. Әлбиттә. Һөйөнсөһөнә һиңә бер һарыҡ, ә юҡ, ике һарыҡ, ике. Ай, тарығаттың күгәне киң тиме, шашма. Берәй бәрәс бирһәң хаттын ашҡан. Бәхет тәүфиҡтары менән килһендәр был донъяға. Игелектәрен күрергә яҙһын малайҙарҙың. Ә ҡатының насип, торғаны менән инә арыҫлан. Бисәләрҙең кеме кемлеге бала аҫрағанда һынала. Ҡәҙерен белеп йәшә, ҡәҙерен белеп йәшә. Рәхмәт, рәхмәт, оло инә. Рәхмәт, кендек әбей. Рәхим ит, рәхим ит. Әйҙә. Шулай да көйлө донъямның ара-тирә көйө лә киткеләп ҡуя. Бөттәһе лә шул малайҙар арҡаһында инде. Минең һурпа өҫтөндәге өрө төҫлө йәшәүемдә көнләшеп, улар мине үсекләй. Хатта ҡыйырһыта башланылар. Башта кендек бабайы, кендек бабайы тип ирештерҙеләр. Быныһына артыҡ иҫем китмәне. Дөрөҫө шул булғас, ни ҡылаһың инде? Тик бына ары булғаны. Минең намыҫыма ныҡ һуҡты. Баяғы яуыз малайҙар бер заман мине ҡоро кендеккә торғоҙоп ҡалдырҙылар. Эй, кендек! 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 Нишләп? Ике ыштан балағың бүлтәйеп сыҡҡан. А? Малайлар, бөгөн бит Ҡорбан байрамы, Ҡорбан байрамында кешене әрәм итергә ярамай. Я, тиҙ улыңды! Бер кеҫәлә көнбағыш, икенсеһе дә киткән быйыл. Көнбағышында эре. Лекер урыҫы Тимофей килтергәйне. Лекер урыҫы Тимофей килтергәйне. Һин ыштанһыҙ, барыбер кешеләргә өләшеп бөтөрһөң. Муйылын да, көнбағышын да. Үсәр, минең кеҫәләргә. Әйе, Арҡырабаҡ. Тыңҡаш. Тыңҡаш. Шәп егет һин. Аҡҡомар түгелһең. Рәхмәт, Шаһидулла ағай. Һин ысынлап та киң күңелле, ғәҙел кеше. Шаһидулла. Малайҙар! Кем ыҙмаһы? Иң бейек. А? Көнбағыш шуға. А? Малайҙар! Шәһидулла ағай, үҙем әйтәм. Иң бейек ыҙма Шәмсулла атасының ыҙмаһы. Эйе. Шәһидулла ағай, бик бир инде. Алло, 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 ай, алло. Бүкән. Малайҙар тием. Кем ыҙмаһы? Иң бейеге. Шәһидулла ағай, үҙем әйтәм, үҙем әйтәм. Бына хыт ат, хыт кис, иң дөрөҫөн үҙем әйтәм, эйе. Шәһидулла ағай, бына самый-самый бейеге баҙар урамындағы Әхмәр мулланың ыҙмаһы, эйе. Әхмәр? Эйе. Ha? Малайҙар! Кем ыҙмаһы? Иң бейеге? Аҡтары ҡарттарҙыҡы, аҡтары. Гәлбиребеҙ бука. Аҡтары ҡарттарҙыҡы. Йәгеҙ, малайҙар, кем ыҙмаһы? Иң бейек? А? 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 Таш була! Ҡарттыҡы. Таш була? Кил бында. Кил бында. Шәһидулла ағай! Шәһидулла ағай! Мәсет! Мәсет! Мәсет ул Хоҙай йорто. Бындай ыҙмалар инмәй. Шуны ла белмәй иҫтәүә. Малайҙар, йәгеҙ, кем ыҙмаһы иң бейек? А? Малайҙар. Малайлар тием. Кем ызмаһы иң бейеге? А? Йәгеҙ, малайлар. Кем ызмаһы иң бейеге? А? Йә? Йә? Ҡайһы яҡтан ҡарайһың бит, Шәһидулла ағаҡай. Бер яҡтан ҡарағанда, һеҙҙең ыҙманың бер яҡ ҡыйығы ҡалҡыу. Ә икенсе яҡтан ҡарағанда, мөрйәһе тура сыҡҡан. Шулай булғас, Шәһидулла ағаҡайым, һеҙҙең ыҙма иң бейеге булып сыға инде. Төлкө. Ул төлкө, ҡара. Ха! Молодец! Бына шулай. Күрә белгәнгә күренә ул. Рәхмәт, Шәһидулла ағай. Шәһидулла ағай, һеҙҙең ыҙма иң бейеге, Шәһидулла ағай. Шәһидулла ағай, һеҙҙең ыҙма иң бейеге. Шәһидулла ағай, мин беләм, һеҙҙеке бейегерәк икән. Шулаймы? Бейегерәкме? Иң бейеге. Юғары ҡапҡан сөйө. Тора шунда бер көйө, ергә йәбешкән көйө. Шәһидулла ағай! Шәһидулла ағай! Бынау бер яҡҡа янтая төшкән һалам түбәле тәпәш. Урамға ҡараған тәҙрәнең аҫҡы өлгө урынына мендәр тығылған. Мөрйәһе лә әллә ҡайҙа китмәгән. Өй һеҙҙеке түгелме? Әммә мөрйәһе тура сыҡҡан. Тәтәне бейек күтәрелә. Тәтәне. Аңланыңмы? Бейеккә күтәрелә тәтәне. Ҡолағыңа киртеп ҡуй. Кемдең йоҙроғо ҡата, шуның ыҙмаһы бейек була. Сүә. Бына минеке, бына. Бына минеке. Кендек. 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 Ҡара, ҡара, ҡара. Кендек. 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 Эй! Ишетәһеңме, анау Хәмит һиңә нимә ти? Кендек. Нимә ти? Кендек ти. Юҡ! Бер нимә лә әйтмәне, бына билләһи валлаһи бер нимә лә әйтмәне. Нимәне шул әйтмәне? Хәмит йә, ҡара әле, уның ирендәре нимә тип ҡыймылдай? Яҡшы, ҡара әле. Яш әйтмәнем! Әйтмәнем! Әйтәм бит, етем! Етем кешене ҡорбан байрамында рәнйетергә ярамай ти ул инде. Ул бер ҙә ҡорбан байрамы тип тормай. Сыл-сыл тимәй, бит, сыл-сыл, сыл-сыл тимәй. Кендек, кендек ти. Юҡ, юҡ, юҡ! Юҡ! Үҙҙәреңде бәҫпелдәтмә! Бәҫпелдәтмә, йәме! Минең күҙемдә эшең булмаһын! Эйе, шулай. Кендегеңде Ами! Һинең кендегеңде төртөп, эсеңде тикшер! Ҡурҡытма, аҡырма! Был һуғышта ҡотороу сигенә еткән Хәмитйән минең күкрәгемде менеп тапаны. Ауыҙ ситемдә ниндәйҙер йылы нәмә тәгәрәп сығып битем буйлап йүгерҙе. Ҡотҡарығыҙ мине, аралағыҙ беҙҙе тип ҡысҡырырға итәм. Ҡысҡырырға хәлем юҡ. Беҙҙе уратып баҫҡан малайҙар инде эреле-ваҡлы ҡаҡҡан ҡаҙыҡтарға әйләнгән. Ҡысҡырһам да моғайын ишетмәҫтәр ине, бары тик күҙҙәре генә ялтырай. Улар ҙа күҙҙәр түгел, ә ботаҡ тишектәре имеш. Эйе, ботаҡ тишектәре. Ботаҡ тишектәре. Ботаҡ тишектәре. Йәнә 44 йылдан һуң быға оҡшаш хәл минең ғүмеремдә тағы ла бер тапҡыр ҡабатланды бит. Мине күрә алмаусы берәү булса услап-услап минең йөҙөмә бысраҡ һипте. Минең эшемде, шәхсемде, кәмһетте, йөрәгемде менеп тапаны, йәнемдән ҡараған уғылып сыҡты. Был көндө лә бит беҙҙе кешеләр текмә уратып алғайны. Мине күрә алмаусы тәбиғәте менән юаш, бары тик минең үҙ арҡамда ғына сығырынан сыҡҡан бала, ә битараф ҡарап тороусылар бергә уйнап йөрөгән ғәмһеҙ, аңғара малайҙар түгел ине. Бергә хеҙмәт иткән, яҙмыш уртаҡлашҡан, ҡайғы бүлешкән оло кешеләр ине. Ҡурсаламаҫтармы тип өмөт иттем. Ә улар өндәшмәнеләр. Ә бит улар мине ихтирам итә, ә ҡайберҙәре хатта ярата ине. Ҡурҡтылармы? Әллә тағын. Бәлки улар үҙҙәренсә хаҡлы ла булғандарҙыр. Хаҡлы ла булғандарҙыр. Ниндәй тауыш? Балаҡайым, үлтерҙеләрме әллә? Нимә булды үҙеңә? Нимә генә булды, нишләттеләр, балаҡайым? Нишләттеләр? Йә, нишләттеләр? Илам. Күпме әйткәнем бар, уйнама шулай ҡаты уйнама тип әйткәнем бар, тыңламай. Илама, олайнай. Мин һине яратам. Яратаң да, бына һүҙҙәремде тыңламайың бер ҙә. Олайнай. Йә. Эстә яра булһа, ул төҙәләме? Төҙәлә, балам. Төҙәлә. Тик өҙөлгән өмөт менән ҡалған хәтер генә төҙәлмәй. Башҡаһы бөтәһе лә төҙәлә. Төҙәлер, балаҡайым, төҙәлер. Ә һин бында нишләп тораһың? Шулай уйнайҙармы ни, йә? Бына нишләткәнһең дуҫыңды. Кил әле. Ой, нишләткәнһең бит. Минең ҡушаматым Һары Серәкәй. Төҫөмә ҡаратыла, телемә ҡаратыла бирелгән. Телем әсе минең. Шул телем арҡаһында эләгеп кенә тора минең. Ә ҡушаматтан мин ғәрләнмәйем. Харап Һары селәкәй имеш. Ә минең исемде әйтһәләр, ғәрләндерә. Һинең ҡушаматың бына тигән бит ул. Кендек. Арт арбаны ал арба менән нәмә тоташтыра? Кендек тоташтыра. Иң ғәйәр ир аҙаманына кем тиҙәр? Донъя кендеге тиҙәр. Өҫтәүенә ауылда бәпес тыуған һайын өйҙән өйгә, һыйҙан һыйға йөрөп, күпме игелек күрәһең һин ана шул кендек арҡаһында. Тағы бер тапҡыр. Тағы бер тапҡыр шул исемде ҡабатлаһың менә, менә хәҙер менә ҡабатлаһың моны. Һуғышам мин. Иҫәр һин. Һинең ҡушаматың миндә булһа, мин шатланыр ғына инем әле. Бик шатланаһым килеп тормай әле. Ә миңә бөгөн тағы ла эләкте. Нимәсе? Йырысы. Бөгөн иртән атай ҡаҙ мамығына мансылып уялған. Төндә уның мендәр тышы йыртылған икән. Ә мин шунда уҡ түҙмәнем. Әйтә һалдым. Атайымдың мендәре пыр-пыр итә ендәре. Атай үҙе пыр туҙа мендәренән элгәре. Эй, ауыҙыңа шайтан төкөргөрө тип ҡаптыр ҡата менән ебәрҙе. Йән ергә килеп төштө, бөгөлдөм дә төштөм. Йөрәктәр ҡушылды, ә юлдар айырылды. Кем был? Уртаға ярылды тормошта. Яртышар, яртышар. Был Сибәр Мәрәһим. Алып беҙ нишләрбеҙ, яҙмыштан булмаҫ, улмыштан. Сибәр кеше, моңло кеше бәхетһеҙ була тигәндәре хаҡ икән. Алып беҙ нишләрбеҙ, яҙмыштан булмаҫ, улмыштан. Уны атаһы йәп-йәш кенә көйө Ильяс менән Зиндек тул бисәһенә өйләндергән ти. Ҡыҫҡаһы өйгә индергән ти, ул инәйем әйтә. Сибәр кеше, моңло кеше бәхетһеҙ була тигәндәре хаҡ икән. Уның керпектәре шундай оҙон. Ә оҙон керпекле кеше етмәһә ҡыҫҡа ғүмерле була ти. Һөйлә юҡты. Эйе, әпәкәй. Әгәр ҙә бер кешегә лә әйтмәҫ, унан һиңә тағы ла бер ике серемде асам. Икмәк өҫтө ант. Ярай. Һин теге юғары оста сүм ҡара күҙле, сүм ҡара сәсле Фәриҙә исемле етем ҡыҙҙы беләһеңме? Уларҙың ыҙмалары бит. Беләм. Ана шул Фәриҙә исемле етем ҡыҙҙы үгәй әсәһе көн дә йә әрләй, йә туҡмай. Минең һымаҡ бәхетһеҙ бала ул. Мин ана шул Фәриҙәгә арнап йыр ҙа сығарҙым әле. Бейек-бейек ыҙмала, йәштәр түгә ҡыҙ бала. Йәштәр түккән ҡыҙ баланы йөрәккәйем ҡыҙғана. Бына шул йырҙы йырлайым да, илайым. Һинең илауыңдан уға ни файҙа? Әлегә файҙа юҡ. Ә үҫеп буйға еткәс, мин уға ғашиҡ буласаҡмын. Беҙ үргә, ҡыҙҙар тауынан да бейеккә менәсәкбеҙ. Унда бейек-бейек ағастар үҫеп ултырыр, ҡуйы үләндәр үҫеп ултырған булыр. Ана шул үләндәр араһында ғына боҫоп ҡына килеп, мин Фәриҙәнең уң битенән һурып үбеп аласаҡмын. Уң битендә уның ҡап-ҡара матур миңе бар. Тапҡанһың һөнәр. үбешергә тейеш инде ул. Үбешмәйенсә булмай инде ул. Мин бит әле түгел, үҫкәс. Ҡоштар булһаҡ, мин уны нисек тә күндерер инем дә ул. Һин дә ҡош булырға теләйһең? Аҡ ҡошмо? Шоңҡармы? Әллә сыйырсыҡмы? Юҡ, мин ҡош булмаҫ инем. Әгәр ҙә мин ҡош булһам, минең арттан килгән өйөрмә мине күрмәйенсә үтеп китәр ине. Ниндәй өйөрмә ул? Серемдең икенсеһе ана шул өйөрмә инде, антыңды яңырт. Икмәк өҫтө. Яҡты ҡояш. Валлаһи, билләһи. Булды, булды. Ер етер. Ант. Мин бит бында үҙем өсөн түгел, бүтән бер малай өсөн йәшәйем. Мине тыуғас та бында ҡаты өйөрмә сыҡҡан да, мине бынан күтәреп алып киткән. Ә минең урынға бында икенсе малайҙы килтереп ташлаған. Тегегә рәхәт, ә миңә михнәт татыу өсөн шулай иткән ул. Бына өйөрмә сыҡҡан һайын мин аҙбар башына менәм дә, бына шулай көтөп торам. Өйөрмәкәйем, сыҡ инде. Тиҙерәк кил инде. Мине алып кит инде. Өйөрмәкәйем, тиҙерәк кил инде. Мине алып кит. Тик әлегә ваҡыты етмәгән. Бында ашайһы аштарым, түгеләһе йәштәрем түгел бөтмәгәндер. Ваҡыты еткәс, беҙҙе барыбер алыштырасаҡтар. Улайһа, һине пәрей алмаштырған булып сыға. Улайһа, һин бит пәрей балаһы. Ҡалған тик пәрей балаһына. Минең һымаҡ аҡыллы, минең һымаҡ матур булырға. Әйттем бит инде мин һиңә. Арҡырбаш. Һары серәкәй. Арҡырбаш. Кендек. Бынан һуң да күп дауылдар булды. Өйөрмәләр үтте, әммә улар минең дуҫыма теймәнеләр. Әсхәт үҙе лә ҡабатламаны был хаҡта бер ҡасан да, мин дә хәтерләтмәнем. Бынан һуң да донъябыҙ үҙ яйы менән яйлап бара бирҙе. Бөтәһе лә, оло инәйем әйтмешләй, эт тәнендәге яра кеүек еш төҙәлә барҙы. Малайҙар менән уҡыштыҡ та, яраштыҡ та, ә Хәмитйән башҡаса бер ҡасан да миңә ҡул күтәреп һуҡманы. Ә кендекте миңә йәбештерҙеләр. Ныҡ итеп, ҡуптармаҫлыҡ итеп. Ни эшләп ултыраһығыҙ бында? Алыҫыраҡ китеп уйнаһағыҙ ярамаймы ни? Ләкин үкенескә ҡаршы саҡ уяу көндө ҡапыл сыҡҡан ҡара ғәрәсәт кеүек яҡты көндәремдең ҡараңғы төндәре лә булғылап торҙо бит. Был ваҡиғаны хәтерләһәм, әле булһа тәндәрем семерҙәп йәнем өшөп китә. Пожар майҙанына хөкөмгә барығыҙ. Пожар майҙанына хөкөмгә. Көндәшем, әйҙә. Хөкөмгә. Ҡайҙа? Әйҙә, хөкөмгә саҡыралар. Ниндәй хөкөм? Әйҙә, әйҙә, хөкөмгә саҡыралар. Кооператив Сәмиғулланы хөкөм итәләр. Мир аҡсаһын ашаған ти бик күп. Әйҙә. Ҡайҙан килгән ул миргә шул тиклем аҡса? Ай, Аллам! Теге ҡапҡа башына бөтә халыҡҡа урғыстар, һуҡҡыстар алырға тип көҙ көнө аҡса йыйғайнылар бит. Һуң үҙебеҙҙән дә алдылар. Шул аҡсалар инде. Эй, был бәндә тигәнең нәфсеһенә баш була алмай, ниндәй генә гөнаһтарға төшмәй, Хоҙайым. Әйтмә лә, әйтмә лә. Ҡара әле, был Сәмиғулланың күҙе лә аҡсаға ҡыҙғас, коммунистмын тип йөрөүе ҡороһон. Был берәүгә лә ышаныс ҡалманы бит хәҙер. Һәр береһенең бармағы үҙенә табан кәкре. Әйҙә. Туҡта әле, ҡайҙа Әйҙә, нишләп киттең әле? туҡта? Ниңә унда инде? Нишләп туҡта? Ниндәй эше бар инде? Ниңә бара инде? Эй. Әйләйем. Ни эшләп йөрөйһөгөҙ? Ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Пожар майҙанына барайыҡ. Әйе, хөкөм була ти. Хөкөм була. Я, ни ҡылабыҙ, йәмәғәт? Араҡ һеҙҙең алда, хөкөм һеҙҙең ҡулда инде ул илағалары. Мә ҡарап торҙоҡ! Йәмәғәт! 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 Ҡорҙаш Сәмиғулланың ғәйебе ҙур. Ил мөлкәте ҡайҙа китһә лә уның ҡулынан киткән тиер язаһын алырға тейеш. Мәгәр уны ғәдел хөкөм ҡулына тапшырайыҡ. Йәмәғәт! Йәмәғәт! Хөкөм ҡулына тапшырырға. Ул бит һеҙҙекен ашаған. Уның йәне лә, тәне лә һеҙҙең ҡулда. Дөрөҫ әйтәмме? Ауылдаштар! Ауылдаштар! Һеҙҙең алда ғәйебем ҙур. Йәмәғәт мөлкәте минең ҡулымда ине. Минең ҡулымдан юҡ булды. Әммә мин һуҡыр бер тиненә лә теймәнем, йәмәғәт. Һә, теймәнем имеш. Нимә? Ул аҡсалар аяҡҡа алып киттеләрме? Урлағандар, урлағандар. Кәнсәләгә тимер һандыҡ асҡыс яратып урлағандар, йәмәғәт. Асан, алғандар. Асыҡ ҡына белмәйем. Ялған алдашма! Ай, йәмәғәт, ҡарауылсы, ҡарауылсы ҡайҙа? Мин урлашманым, йәмәғәт. Шулай ҙа ғәйеп миндә ғүмерем буйы эшләп түләрмен, йәмәғәт, эшләп түләрмен. Кем белән Симазар? Ғүмер буйы донъя көтөп бер ҡорсаңы тайың булмаған. Йәмәғәт, мин был кешене тумыштан беләм. Ата әсәһен, нәҫел ырыуын яҡшы беләм. Хәрәмләшә торған заттан түгел ул. Күрә тороп кеше хаҡына кермәҫ. Хилаф эшләйһегеҙ ағайыны. Дуамал ҡылыҡ ҡылаһығыҙ йәш елкенсәк. Әгәр ҙә һеҙ 100 кеше бер булып, ошо бер ғәйепһеҙ йән эйәһен һәләк итһәгеҙ, һәр берегеҙ йөҙәр кеше үлтергән булып сығыр. Һәр берегеҙ өҫтөнә йөҙәр яҙыҡ төшәсәк. Иман хаҡында уйлағыҙ. Ташбулат, һин ил башы кеше, әйт халыҡҡа, тый халыҡты, теймәһендәр Сәмиғуллаға. Уның алма күк ике балаһы бар, йүгереп кенә йөрөйҙәр. Етеп еттермәҫ шул балаларҙы. Әйт халыҡҡа, әйт ил ағаларына. Урлағанда минән һорамаған бит. Яуабын да үҙе бирһен. Бая әйткәнемсә, хөкөм һеҙҙең ҡулда, илаға. Бар, малай, йортоңа ҡайт, тамаша бөттө. Төтөн Һаулар эри. Дым тупраққа һеңә. Йән күккә алса, тән гүргә керә ти ул инәй. Сәмиғулла ағайҙың йәне был сәғәттә байтаҡ юл алғандыр инде. Ғәйепһеҙгә рәнйетелгән бәндәнең ҡарғышы төшә ул, ти торғайны ул инәйем. Уның был һүҙҙәре хаҡҡа сыҡты. Был ваҡиғанан һуң бик күп йылдар уҙҙы, бик күп усаҡтар янып һүнде. Мин йыш ҡына ауылға ҡайтып йөрөйөм. Ҡайтҡан һайын иң башта атайым менән оло инәйем ҡәберен зират ҡылырға барам. Бына нисәнсе ҡат инде таш зираттың тимер ҡапҡаһы төбөндә мин бер ҡартты күрәм. Кеше килеп сыҡһа, ул башын ситкә бора, күҙҙәрен йәшерә. Мин дә уның менән туҡтап һүҙ ҡушырға, йә булмаһа иҫәнләшергә лә баҙмайым. Кеше күңеле ҡара урман, ниҙәр генә юҡ унда. Тик ҡара урманға һорауһыҙ ҙа инеп була, тик ә кеше күңеленә бит рөхсәтһеҙ ҡағылып булмай. Юҡ, булмай. Ләкин был ҡарт нишләптер был юлы минән тайшанманы. Ни хәл, ағай? Хәлдәр тимен, имен генәме? Мин һиңә ағай түгел. Берәүгә лә ағай ҙа, атай ҙа, бала ла түгел. Мин үҙемә үҙем. Һорашма минең хәлде, мин албасты. Тороп тор. Һөйләшәйек. Мин әллә ҡасан бына шунда килергә тейеш инем. Ә кем ҡомасаулай? Сәмиғулла ебәрмәй, ҡәберең яҡын булмаһын ти миңә, ҡапҡанын да индермәй. Ҡайһы Сәмиғулла? Ана теге саҡта мин үлтергән Сәмиғулла. Мин бит уны 2 тапҡыр үлтерҙем. Башта ил алдындағы намыҫын, һуңынан үҙен. Һәм һеҙ кеше үлтереү хаҡында шундай тыныс, шундай ғәмһеҙ әңгәмә ҡыла алаһығыҙ. Был бит ҡот осҡос. Мин заманында яманаты менән тирә-яҡта дан тотҡан ҡараҡ Ярулламын. Мин рәнйеткән әҙәм, мин түктергән күҙ йәштәре бихисап. Сыҙаманым, Сәмиғуллаға самосуд башланғас, ҡуйырма киҫтән тығып майҙанға килдем. Башҡалар таяҡ бау һелтәп сәбәләнгән саҡта киҫтә менән бер генә һуҡтым. Шунда уҡ салҡан әйләнеп төштө. Ләкин тиҙ генә мәйет эргәһенән китә алманым. Халыҡ таралып бөткәнсе мәйет эргәһендә ҡалдым. Мәйеттең башы үҙемә аппаҡ булып күренде. Аппаҡ. Мин бик күп енәйәттәр ҡылдым, бихисап яуызлыҡтар эшләнем. Ләкин шуларҙың береһендә миңә үҙ ваҡытында кешеләр дә тәңгәрләй яза бирмәне. Минең бик күп енәйәттәрем бар. Шуларҙың һәр береһе миңә яза бирегеҙ тип хөкөм эйәләренә, закон хужаларына барҙым. Ләкин ҡайҙа ғына барһаң да бер генә төрлө яуап бирҙеләр. Енәйәттәреңде сороға сыҡҡан гөнаһтарың иҫкергән тинеләр. Юҡ! Юҡ, сороға ла сыҡмаған, иҫкермәгән дә. Мин уны һәм яҡшы беләм. Минең енәйәттәрем, минең гөнаһтарым бит улар. Мин түктергән күҙ йәштәрем, мин ҡойған ҡандар бына бында күкрәк ауыҙыма тығылған. Ҡылған ҡылыҡтарың, эшләгән яуызлыҡтарың ярлыҡарлыҡ түгел, ағай. Эштән ярлыҡарлыҡ түгел. Юҡ, ярлыҡарлыҡ түгел. Эй, бәндәләр! Һеҙ үҙ ваҡытында, хатта ваҡытынан да алда, мөлкәт, байлыҡ, бүләк алып ҡалырға тырышаһығыҙ. Йәнегеҙҙе фиҙа ҡылаһығыҙ. Меҫкендәр, бахырҙар, ҡамһыҙҙар. Ә һеҙ оло гонаһтарығыҙ өсөн дә, кесе ғәйептәрегеҙ өсөн дә үҙ ваҡытында язалап ҡалырға тырышығыҙ. Һуңламағыҙ, һуңлаһағыҙ бына был тимер ҡапҡа һеҙгә кәрәк саҡта асылмаясаҡ. Сәмиғулла, Сәмиғулла, рөхсәт итмәйәсәк, рөхсәт итмәйәсәк, рөхсәт итмәйәсәк, рөхсәт итмәйәсәк. Иртәгә һабан туйы була тигән көндө күсергә килен төштө. Килендең тау юлы башлап ҡайтыуын бөтә бала ҡыуанып ҡаршы алды. Хәмзәнең кәләш итергә йөрөгәне бер ҙә ишетелмәне түгелме һуң? Кәләш үҙе шундай шарттар ҡуйған. Арсыҙар килгәнсе күренеп йөрөмәһен тигән. Алыҫтан микән? Алыҫтан, алыҫтан, дин үренән тинеләр. Ай, килене лә килене, килен генә түгел, күрер күҙгә бер тамаша, һиҙгер күңелгә бер мөғжизә инде, субханаллаһ. Беҙҙең ауылда ла ир-атты бер ҡарауҙа әсир итеп, мәжнүн яһаған ҡатындар бар барлығы.